Radio Republik Indonesia RRI Pro 1. Berita terkini. Sebuah rumah milik warga masyarakat Desa Baadele, Kecamatan Lobalain, Kabupaten Rotendao rusak parah diterjang angin kencang serta hujan yang disertai petir yang terjadi Selasa 17 Desember 2019 siang. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Rotendao Dixel Haning ketika dikonfirmasi RRI Selasa 17 Desember 2019 siang mengatakan telah terjadi hujan yang lebat disertai angin kencang serta petir yang mengakibatkan sebuah rumah milik Jeremia Pani, warga Desa Baadele, Kecamatan Lobalain, Kabupaten Rotendao, roboh diterjang hujan angin kencang beserta petir pada Selasa 17 Desember 2019 sekitar pukul 1 siang. Dixel Haning juga menegaskan dalam kejadian robohnya rumah yang terjadi Selasa siang ini tidak ada korban jiwa, hanya mengalami kerusakan yaitu satu rumah milik Jeremia Pani. Sejak siang tadi sekitar pukul 13 terjadi hujan dengan intensitas lumayan tinggi ya, sehingga disertai petir dan ada angin kencang, sehingga berdasarkan laporan tadi dari masyarakat kemudian pantauan TRC di lapangan itu memang di Desa Baadale, itu mungkin perlu diklarifikasi dulu, itu bukan di Mokdale tapi di Desa Baadale, itu lokasi tepatnya di Baadale. Itu ada satu rumah itu terbawa angin kencang, itu diterjang angin kencang sehingga mengalami kerusakan. Itu di atas nama pemiliknya itu Bapak Jeremia Pani. Sampai dengan saat ini hasil kajian TRC itu tidak ada korban jiwa, tidak ada korban luka. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Rotendao Dixel Haning juga dalam kesempatan ini memberikan himbauan kepada masyarakat agar selalu waspada dengan perubahan cuaca dan bencana yang bisa terjadi kapan saja pada musim penghujan tahun ini. Dari Beranda Selatan NKRI, RRI Rote Rudi Hartono melaporkan.